Tanago lai alun do kontak-kontak ni ya. Alun do kontak-kontak lah ya. Hah? Lai alun do kontak-kontak tanago Pak Den dah. Ha. Ya. Dah lemu dah banyak, mangapo kau nak muah dah jadi dukun dah? Dukun tu dukun pamangak banyak. Daun jambak, daun jambu, bae sacupak pitih 1.000. Dukun, dukun palasu. Iya. Lemu lai banyak pun nak muah dah jadi dukun. Nak muah dah, no. Dukun, dukun palasu. 7 hari ndak aja cegak dah. Banyak dukun palasu kini ya. Tanayo pucuak kumpai jadi. Pucuak kumpai. Ini mah banyak lah, nak palasu jadi. Carilah dukun ka mano je lah. Ah. Dukun tea namanya. Banyak dukun tea kini. Baliak. Hah?